Pini BJP ni nokhonga tongmani borok 2018 ni sikangni BJP khai tongmani borok BJP no sajalia ngoi tini chini party bo borok joining khai peka sarong bo jagabo tiri pa kami Killa bisi chini bobishot busabutoni bagai chini Tipra saroni bagai hanoi ang tini oro khabai khuboi ni phaika kami porsi kami ni kami ke oro no to ba paithani ni simura sidi ani chini mungke tirpa kami ni Birendra Jamatia da hambar ne bakwa Motha bang Bangkha enang tini mapelangka bukan na phulula jata phulula lagi sandra mi mana no sisawei jata Bangkha jage man ni thu tak pai kai da tak pai kha ka da kana phut phal ka ne hàng ra rót tao là hàng ra quay năng hamza kana nang Tipra Motha ni apa boleh saput boleh boba grani Tipra Motha no boba grani naikol nai mane boni boba grani ritini sini bagai je samu tamno haza gutini age CPM mo tomoni tao boba grani bobishon no wasogoi sini busani bobishon no wasogoi omone sini paithak lama hi hasawani lama hi wasogoi ang tini Tipra Motha wo ang tini haza goi joini ropai na age CPM tomoni age ang CPM BJP o kre kho BJP ang budoya tini jajak mane ke saridike wasong na khangke sini CPM hondi BJP hondi sini bukung bara Tipra sani bangoi mungsano hamkhrai lama sini future ni bagai kisaphan bro samung nai kahanaya hani bagai sing tabo ke sing nur nuk thang haje potro potrika ro nai khangke sini bobishon ni bagai Tipra saro ni bagai Tipra Motha no karei te oino party ni bagai kono phane kahanuglia honai ang tini Tipra Motha no last sini kahang snai sini thinang bonung honai ang tini ro phaiman nang CPM bo Ara sar siam bus kau na kisah kau sana age BJP khai tamani kono sajali angoi na aro join na paikha te aro te chini loge tonai robo kabang man tongmai kho phayani sathare tongo ke te BJP khai tonai robo saja yakhe Tipra Motha phayani bangnu sesta khlai tong asung kami ba jala sar sini sar bubagra sini siam sar tite di sini sar siam sar belai ka hambai maro tani mole sung rinai ta kangba malai la ha ke tak lai la ha sung ke ri saro tak lai la ha rinai bata lai la ha kang borong rok sungui sung ka lai la ha ye sini wa saro ke malai tong lai mani ta bo ke jo ton nong burung na ri wa saro ta bo tong la ha so to ri nai rok ta gei ha ke sung ta lai ka lai tong sin go ba gra no sin siam sa ite di sini ha ke bag mani bang ei belai pai ple yang hang bai maro sa belai kya hambai koi lewo tini katal ke chini no khongo phainai jo to family no belai kya hambai ya phar tini chung sikonte panani bisingti joining program khalai kya और जगह चीनी कबांगमा लीडर को फाइचक फाइजाक चीनी MDC बरंगना उमा शंकर देवबर्मा फाइचक फाइजाक चीनी बरंगना जॉइंट चेयरमैन रथिंद्र जमातिया बु फाइचक फाइजाक चीनी स्पोक पर्सन सीके जमातिया बु फाइचक फाइजाक चीनी TWF नि प्रेसिडेंट बु तंग और नि BC नि इंचार्ज बु तंग तेबु रीजनल कमिटी नि प्रेसिडेंट बु तंग ते चीनी व्हाइट टेप वॉरियर्स रो जतो नि मैक्सिमम तंग तिनी total 15 family 37 voter total ke BJP ya karoi chini Tipra Motha party was joining khai phekya borono belai ke hamaya phar chini no khungo phaimani bagai chini chobano chini bubagrani nahor mung wan chok mung bono teibo kra khe choba khalene ni bagai chini odikar no malai ne ni bagai borok tini chini Tipra Motha party ni no khungo phaimani bagai borono belai ke hamaya phar phainai chalo chini choba teibo kra ngai जों गोप्लायनाय हाय होननाय आसा खायो बेलायखे हामबाय